Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Aiza. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out iti kabsat ko kan ti pamilyana, Isoda Cristobal, Joanne, CJ kan Brandon Bautista, kastamat ti Damayon kan Yagyagon family from Daisy Yagyagon iti Jadi, Nueva Vizcaya. Dombrique Enrico kan Lagadon family from Mary Grace Enrico iti Saudi Arabia. Makablaawan pa ni Nanay Clarita Delfin from Ana Delfin iti Singapore. Dennis Tamayo, Amboy kan JC Ray Tamayo kan Daduma Atim Adtes from Jobert Namyon. Navarro Dakiwag family, especially ni Tata Eduardo at taga Marasat Pequeño, San Mateo Isabela. Kastamot ni Papa Ismael iti Saudi Arabia from Levi Dakiwag. Happy birthday iti kaanakak ani Reggie Haligaw inton August 5 from Shans Padilla. Passion family, iti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Passion. Happy birthday iti bunso nga anak ko from Emma Valdez. Anak ko ada Rubelin, Rose, Angel, John, Robert, Christine Albert Miravel, Dita Cagayan, The Princess Nicole Precious, Anne, Mark, Louie, kan Olivia Balikat. Happy birthday kada Albert kan Nicole, kastamat nga advance happy birthday kan ni Olivia from Mamala. Friends ko ada Rose, Crystal Cortez dita Isabela, kan Rizabel dita Singapore from Corazon, Balaan. Kaaruba kada Dulce kan Ingo Lorenzo, Philip kan Pearly Lorenzo, Inang Linda kan Kakat from Bulan Videoke. Ni Mr. ko Delfin Aspiliaga Jr. ti Rosales Pangasinan from Humilin iti Singapore. Kan shout out kan ni Grace Agtina Sales. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Aiza. Dear Manang Emmy, sakbay naman ng shout out man pa iti kabsat ko nga ilingad talaangan itinagan aglen nga iso ti masansan ang mga awis kanyak nga agdengeg iti programa yo. Naimimnas ka no nga mintirik na no adakadwa na nga agdengdengeg. Banag ang maapresyar ko matunay. Ilingad naklatan itinagan nga Aiza, taga Benguetak manang, kat may saak kadagiti naayat amang tartarabay, kadagiti drama nga ipatpatangatang yo, iti YouTube channel yo. Ti amok agpatingga aklaangan nga agdengdengeg. Ngamga po taadan dagiti pakasaritaan ana itampok, mainaig kadagiti makakanikid, naawi sakmat nga rod nga agisalaysay. Adamot nga minpadas ko nga ada pa kainaigan dagiti managpamarang at tao manang. Kat kayat ko mat amay patangatang, tapnod adapay ang makapagannad dagiti kakailyan, nang runa kadagiti lugar nga agraira latta dagiti makakanigid a grupo. Kaya't masawan, adayo dito university tayo ti munisipyo pag-awidam Ice. Wenji, talong nga oras pa yung agbiyahe sakbay ang makasangpotak dito universidad. Ay una yan, nagadayo gayam. Pudno day taji. Isong arod alinawas laang nga agawidak. Iti kasta, jak maladaw kan sa anak mo't amagastusan. Saan kami ngamin anabak nang? Malaksid aman nalon laang ni tatang, agday dialysis pay. Di mo tagraira ti NPA ita panawan. Wenji, agpay so day tanga imbagam. Ala, kasano na makasalaw ka no kasi nakalugan ka iti bus nga agturong diti pagadalan. Wano saan, iti panagawid mo manipod diti universidad agturong iti munisipyo yo. Jak pay mo't ka di nakaranrana. Banag apagyamanak unay. Sapay nakabutbutin ka no dagiti at tao. Ay, mabalin ka di, G. Saan ta ko man napagsaritaan pa iti may papan iti dayta. Pangaasim.
Adalam man ti rabi anak ko. Di ka pa'y lakat impabigat ti panagawid mo ta Sabado matinton bigat. Sabado nga agpaiso tatang, ngam schedule mo ti dialysis yo, saan aya? Oh, di ko naan analipatan nyo, tatang. Schedule ti dialysis yo inton bigat. Sabado. Ay, una yan. Nalipatak pa ikit din nagpaisaw. Da kayo talaga. Amang ano nagbannog kayo manan iti taltalon, tatang. Marigatan kayo manan iti panagdialysis yo inton bigat no bilang. Ay, anak, talaga mo't ang makabannog ti trabaho iti talon saan aya. Tatang, Hanggang saan nabalita na erwama kon anak ko. Si kakit di ati sigurado anabannog ta naggapu ka iti biyahe. Ay, ang mga no mabisin ka anak ko. Mabit lang ta mangidasarak iti kanam. saanan tatang? Nabsugak. Agsukatak laang tagi na naakmatan. Tani, kas iti nakunayo. Adalo man ti rabii, tatang. Manang Aisa, sumurot akmot. Monique, ading ko, pasensya ka na, no saan da ka maisurot ka ni tatang iti bagyo iti panagpadialysis na. Adayo ngamin, babannog ka lang iti biyahe. Manang, Kan may sa ading ko, agkurang lakit iti kwartata yun no bilang. Nangina ngamin ti panagpadialysis ni tatang. hay, Sapay la ko mata maawata maading ko, wan. wan manang, di ka agdanag. Sana bali ading ko. Addan to lang tagondaway nga isurot ka iti bagyo. Ipasyar kan to ijay. Agpaiso manang. Wan, ading ko. Kadwata ti daddo makakabsat ta. Agpasyar tayon to iti bagyo. Ngamno ita, saan pa'y laang ha? Nang runa kat kas iti nakunakon, kuyugak ni tatang agpadialysis. Iso nga inton maminsan ton ti isusurot mo kada kami. Adaman ang sinanab dagiti makakanigid. Anya di ko naman ang goryo? Kunak, adaman ang sinanab dagiti makakanigid a grupo. Inalada ka no amin a kwarta ken napapatag kakagawaan dagiti pasahero ti bus. Ay una yan. Nagdakasan ti ugali da. Talaga nakabutbuteng pa iti aramid ta. Anya ti kayat maasawan manong goryo? Ay na Aisa, nakaamamak no maranaan da kadagiti a grupo. Ag dinamag pa'y nga rod ano makurso na daan dati babae, alahaan da, ikuyog da iti kampo da. Anya? Dahi tati agpay so Aisa, isungagan na tayo kanayon. Nang runakan ka, takadaw yan na marabyan ka nga awid nga gapo iti Trinidad sana ya. Wan manong. Iso nga rod nga ganad ka, taamangan kit din no maranaan da ka. Kadagi di apanawan manang Emmy, katibok ti panagraira dagiti mauawagan a makakanigid a grupo iti lugar mi. Maamakmat idi dagiti dadakkel ko. Tamanipod iti munisipyo mi, 3 nga oras pa iti biyahe. Sakbay a makadanunak iti Universidad a Pagad-Adalak sa Jayla Trinidad. Kanayon nga ipalagip kanyak ni tatang aliklikak ti agbiyahe, wenno agawid iti rabii. Ngam nakairwamak ngaminan ti agawid iti Biyernes ti rabii, tatunggal Sabado, agdialysis ni tatang ko, ket siyak ti mangkuykuyog ken kuana. Jack ingkan kano dagiti agdinamag nga aramiden dagiti makakanigid a grupo manang. Ket igagaed ko ket diti agadal ken mangtulong ka dagiti dadakkel ko tapno agtalinaed ti pagbiyagan mi.
Ay na anak ko. Imbes kumama ka inanakamat no dahi agaw awid ka dito lugar tayo manipod iti universidad. Ang saan mo tayo tatumultulong ka lat kadagiti trabaho iti talaon. Rumbang laang mo tatang, saan ka di? Kakaiso na ka ba alakmat? Ang di kan makainan na anak. Saan man, tatang? Makainan na akmat lata Apay kit din na saan ngay? Ti amkak anak ko, ang mga maapektaran ti scholarship mo. Kasano lang ang tarapaap mo ngay no bilang. Apay ko mga maapektaran ngay, tatang. Kamay sa, nalagaan laang matararamidak dito'y talon. Ay sa anak. Da kayo ti saan arumbang nga agbanog unay, tatang. Da kayo ti ada sakit na. Isungarod atunggal Sabado nga agdialysis kayo, saan ka di? Iso pa nga asiyo, tatang. Saan asyak ti panunutan nyo? Ti salun at kuma ti salwadan nyo. Nanang, anya ti NPA? Bonek, anak. Apay ana sa lunsod mo dayta. Tapno amok, nanang. Ay, ubing ka pa'y tapno maawatam anak ko. Ngam tangay nagdamag ka. Sige, ibagaken ka. Nanang? Iso dagitay makakanigid a grupo. Dagitay mga alilaw kadagiti gagangay nga umili. Kasta ka di? Wen, anak ko. Iso ano bilang tada makitam a grupo ti lalaki a makapaatap ti tignay da nang runa no nagtagi armas da. Liklikam ida, wen. Matungpal, nanang. Nasaysaya aton daytay nakasigurado tayo, anak ko. Ngam daytay maisagmak tayo. Iso alaglagi pam ti kanayon nga ibilin ko ken ka. Liklikam dagiti makapaatap ti tignay na a grupo ti lalaki no bilang adda masalaw mo. O anya, tatang, nakasagana ka din? Wan anak ko. Nasayaat nga rod, tatang. Masapol ang masapa ta makapan iti bagyo para iti dialysis mo. Ay na, ati ama nakiti anos mo ay sa anak. Ni tatang kit dimot. Awan ti rumbang apagyamanan nyo kanyak. Rumbang laang matakuyugan kayo, saan ka di? Anak. Kan may sa nabayagan nga aramidak ti kastoy. Naimbag nga rod ta na ira na along weekend ita, tatang. Makaina na aktupay, ta sa anak a masapol nga agsubli adagos iti Trinidad para iti serek ko iti pagadalan. Ay, nakaanos ka talaga ay sa. Nakasingsingpot ka pa'y anak ko. Saan la asyak, tatang? Uray dagiti kakabsat ko. Ngamin, bininor da kami ken ni nanang. Iso adim makkel kami mat anasayaat. Ala nga rodan anak ko. Ingkagpakadan ka ni nanang mo tamapantan. Kas itinaybagamon itay, nas ka na masapa tamapan iti bagyaw para iti panagpadialysis ko. Lalaki mo tagiti nagpara itibas ang nagluganan tayo maagpabagyo. Ay sa anak ko. Di ka umatatayo kanya ka. Narigatan. Apay, tatang. Basta dito'y kalahang abay ko anak ko. Kat pangaasim ko mataaguli magkalaang nga uraan niya pa'y ti makita mo. Kakatwa, saan kayo aman ano? Alaan mi lang ti kontribusyon nyo para iti revolusyon. So, ti kakaisuna namnama, tapno mawaya-wayaan ti pagilian tayo. Iti agraraira kapitalismo. Feudalismo kan burokrata kapitalismo.
Sige! Sino na kita, tatang? Kontribusyon nyo! Anak, imbagak matankan ka, di ka natagari. Isuda kita, dagiti makakanikid ang grupo. Nagiti NPA? Di munta ka maten, anak ko. Imbagak lang arutan kan ka. Oh, Katwa, ayan ti kontribusyon mo ay. Yag mo, tap na makapanaw kami. Kat may tuloy yung matlangan dagbiya Kabsat. Awan ti maitad mi, no di lang daytoy dua pidaso asaba apag saggaysaan mi kumayta anak ko. Anya! Nagalas ka matanalaklakayan? Inaramid mo pa brabak ti revolusyon? Kaya't mo taramatag kan katatintong ngaigam ko, ha? Saan, kakabsat? Kasyan nak ko ma. Talaga day talang ti imot mi ita anak ko. Awanan ti sabali. Day talang ti maitad mi. Talaga gaya manalay Kay ka. ka di makauawat, apo. Ha? Nalawag mo timbaga ni tatang ko. Awan ti sabali ang maitad mi. No saan aday talaang saba. Ngam apay a pinaturungan mo ti igam ti amak. Na, Kunak manuda kayo ti mangisakit ka dagiti umili. Nga awan laban na. Kalpasan na. Kasta ti aramida nyo iti amak. Ti amak ang masakit na nalausan ti butang na. Gusto ka di ti kastangar aramida nyo. labig! Ay sa anak! Jak amono anya ti simken kanyak iti daydi akanito manang Emmy. Tauray nang ngagkumet ken nalawag kanyak ti bilin ti amak asa anak anatagari. Jak latta nalapdan ti nagsao. Nang runa idi nakita kon tinapalaos abuteng ti amak. Apaman a pinaturungan daydi alalaki iti igam na. Iti panangipalag kanyak daydi alalaki iti putan ti igam nga igam na. Dagos anaawanak iti puot. Ket jakon ammo no anya dagiti simmaruno anapasamak. Basta idi nagsubli ti puot ko, adda akon iti ospital. Ket daytoy pay ti maysa anasakit anaamuak manang. Awanan ba inda gijay nanang? Husto gayam ti bagbaga ti kaadwan, maipapan kadakwada. Dakas da, isuda ti manang gundaway ken oportunista. Ay sa anak, husto ko man, di ka sumanao, tamang ano makapadakas ken ka. Nanang, sang kaibilin mimot ken ka anak, nukas jay gayam nanang, ni tatang, ayan ni tatang. Ay, kaskan ka. Adamat dito ospital ni tatang mo, anak ko. Anya? Aapay nanang. Anya tinapasamak ka ni tatang. Sigoon ka dagiti padayo a pasahero iti bus. Asinanab dagiti makanigid a grupo. Binugbog dati amam. Apaman anaawanan ka iti puot. Anya? Dayta ti agpayso anak ko. Kat, kumusta nga roda ni tatang? Saan anasaya at ti kasasaad na anak? Anya, Diyos ko, nanang, kaya't ko makita ni tatang. Ngam anak, pangaasim ko man nanang, kaya't ko makita ni tatang. Mapantay ti ayan na, pangaasim ko ma. Basol ko daytoy tatang. Basol ko daytoy. No linapnak ko mati magikidi. No sa anak ko maasim malingbat anang sidir iti daydi lalaki. Saan ko maanapasamak ti kastoy?
Sanda kumanay sagmak tatang. Pakawanan nak tatang. Sapay lang kumata mapakawanak. Kat pangaasim kuma. Lumaban ka tatang. Di mo itulog ka dada ka sa mapasamak. Amo ka mang mangag na kita. Pangaasim tatang. Lumaban ka. Kat ikarik. Nagimbag kalakit di. Sana na maulit pa'y na ito napasamak. Kadi karik matlaan nga dyan ako nagbalin aman nakibiyang pay. Basta gimbag ka kumatatang. Pang-asim. Kumusta ni tatang mo, Aiza? Ada pa lang iti ospital manong guryo. Medyo saan lata na sayati ka sa saad na. No, Jack Mariro. May kalimaitan nga aldaw sipod na pasamak ti panang sanab kada kayo dagiti makakanigi da grupo. Saan ka di? Wan manong guryo. Oo na yan. Naapay nga minakas di taarami dagiti grupo. Di dala maasyan mat kada tayo agagangay nga umili. Agasam ta kikilan da tayo upay. Wan nga rod. Sang kaibagada nga isaksakit da dagiti gagangay laeng nga umili. Ngam isuda ti agdadata amang iruruman kada tayo. Isuda ti pudpud no amang parparigat kada tayo. Isuda ti oportunista. Ay sa. Sapay la kumata makalasat iti paggad ni tatang ko manong goryo. Tano dada ka sa... mabit lang manong goryo Sung batak laang ni nanang ko. Sige lang, tainak mo dun. Sige. Sige, Manong. Hello, Nanang? Ay, anak. Ha? Nanang? Apay nagsangsangit kayo. Anyat na pasamak. Anak. Awanan ni tatang ko. Anya? Diyos ko! Diyak laing pag-arop. Aga po lang iti panang sungbat ko iti dahi akamang ti makakanigid a grupo. Biyag mo matgayam dagbalin na katukad na tatang. Naulpid na. Dinakamad ko pa idi masakit ka. Ngam dinangranda kalat tagayam. Kalpasan anaawan na anak iti buot. Gapoy ti panang palag na kanya iti putan ti paltog. Naranggas na tatang. Diyak maaklon na itay anapasama. Awanan ba hindag iti nagaramid kan kay ti kastoy. Kan oray ti mismo abagik. Kagurak tatang. Tanan sana gapo kanyag. Saan ko mamapasamag ti kastoy? Si bibiyag ka kumapailaan. Kadenada ka kumaita. Pagawanan nagtatang. Pagawanan nagkuma. Eksakto 5 aldaw kalpasanday di nga insidente. Pimusay ti amak manang Emmy. Sigun kadagiti doktor, komplikasyon ti gapuna. Ngam amok nga adadakkel apakainaigan ti napasamak kada kami, iti ima dagiti makakanigid a grupo. Iso akas jay tinapagteng ni tatang ko. Jak maliklikan asidiren ti bagik. Nang runa dagiti makakanigid a grupo, gapo iti kasjay a napasamak. Nalabit nga dabidot ko iti napasamak. Ngam ti talaga ajak maaklon, kat ti panagaramat da iti kinaranggas, kan ti panangpilit da kadagiti umili a mga rakop iti biddot,
nga ideolohiyada. Apay anaskan adumanon iti punto, akasapulan nga agdang randa kadagiti kas kada kami, nga awan met apulos ti laban na, gapo iti mapaspasaran a kinarigat ti panagbiag. Iti panaglabas dagiti aldaw, nadamag ko asaan lagayam a dagiti biyahero ti Sansaneben ken kikikilan dagiti NPA manang. No di kat karaman pay dagiti pagminasan iti probinsyami. Pamanagnak ti pagteng idi 2017 nga inuram da dagiti kagawaan ken lugan ti dua adadakkel a pagminasan diti Benguet. Gapo iti panagkedked da amangted iti kwarta iti nasao a grupo. Itamanang may saakon kadagiti sumupsuporta iti amin a programa tapno makemeg dagiti kameng ti makakanigid a grupo. Nga awan sarday amang dangdangran ken mga abuso kadagiti gagangay nga umili. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Aiza. Pagayam nga Aiza, umunay iti amin, agyaman nak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Saan laasi ka, no dikat adu kayo, anakapasar iti panagabuso iti ima dagiti makuna a makakanigid a grupo. Iso adagiti otoridad ng runa ti gobyerno, awan met ti sarday da amang tulong kadagiti kas kada kayo, kastamoten kadagiti kameng tinasao a grupo, anak kaamirisan, kat nakasaganan ang mga barwanan, ken mga rakop, iti ideolohiya a gobyerno laeng ti makaipaay. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad iti nagan nga esper, nga iti agdama ket adda ijay Macau. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, esper ko malatan ti iyawag mo kanyak. May saak alakyan manang ket adda ak ita dito'y Macau. Aminado ak aday to YouTube channel yo ti kadawyan a pagpalpalabasak iti oras ko, uray pa'y naka-duty ak. Tatunggal dumdum nga gak kadagiti maipatpatangatang a drama, panagriknak ket adda ak laeng iti pagilyan tayo. Adamot padas ko akayat ko nga isalaysay manang, tamamati ak apakaadawan daytoy itinabalitukan nga adal. Sapay la kumamanang, tamapili mo't ama idrama, daytoy padas ko, itinalatak a programa yo. Rabi iman na nasimangpet ka anak kaw, sapay nabartag ka. Abay, ayos, ang kadilaw niyo ti panagawid ko iti rabi. Katamo yung mat ngagtrab-trabawak, tatang. Idandanagan ka lang, anak.
Agraira itan dagiti mga nagdakdakas. Mga no makasalaw kakit na iti mangdangran kan ka. Padasan da? Esper, Uray kastuyak lang nga may salak yan. Diyak itolo ka pagaramidan dakiti dakas tatang. Siyak pwede ko nada. Lumaban na, kagingay ti maudi nga angas ko. anya? Wan tatang, sa anak nga siya kabaulan latan ti sino man ngagpanggap kanya kiti dakas. Kabala ka protektaran ti bagik. Kasanaw nulibatan da ka? Panagkunayo ka di ka titulok ko, tatang. Ay unay kan aya Esper. Di ka dumngag apulos iti sao. Kanayon nga darason mo. Alaman lang ngayon, ing kaagpalasan kat mangan kan numabisin ka, tapno makainanaka mo tanay, adalamon at talaga tirabi ay. Talaga sa balit ipanagrasrason di anak ta, bakit? Sapay nagkarait. Isko. Amom lomen, no saan lang at adakas, ay talaga ko maaparaman ket iti oray la maariwang tabareng no agnaka. Ay na, pangaasim isko. Di mo dang randyan akta. Kaasim mo. No nakatangtang sito umot nga men, kung namlan makabaal at talaga no bilang ta maerobaw. Lakay. Napalalo ti panagtepel ko idirabe, kabayatan ti panagsarsarita me. Ay tanta nila bigwa sakat. Anya kalakit din aya. Imbagak lang arudan adi mo dangdangran ni Esper. Masyan ka kankwana. Ang mga no nakarkaro nga agrebelde no mapasaktam. Ay, hello men. Bayam, tay ka gumaak-akasarita. Siyak ti mang bagbagakan kwa na, barang no siyak ti denggan na. Oh, anya nga ilani? Rumarta no rabi. Ha? Sa dino di pa panantangay, Esper? Kasi di sigod ag-happy-happy ta. Awan mo't kwartak. Di pa nga minsimang pati allowance ko. Anya ka lagit din na yalani. Kano pa'y nga inawis ka, naggastos ka? Nakababain mo't, Esper. Anya ko matipagbay na mga Agjowa tamat, sana ya? Ha? Oh, di mo ko na nasanta pa'y nga agjowa. Idinto ta damat tan lima da nagkinaawatan ta. Sa bagay? Isa di ka madanagan. No siyak ti kadwam. Ta siyak ti makamukan ka. Siyak ti gastos. San ka nga gastos nga uray no singkulaan? Sigurado ka, Esper? Uwan ko naglangarudan. Agtalag ka kanyak. Siyak ti magamo. Ay mo. Anya, mayat ka na rumortain ton rabi Sige. Kasta, kat sigurado kan ka nga ganjoy ka, Lani. Nang runa kat siyak ti kadwam. Saan ka maboring apulos? Ang mga nawanan ko tama din. Ikanak manang? Ay katwa na, kakaiso na nga da na diskita-rakit-rakit ko. Talaga manang? Ikanak iti kwartak? Wan ko naklangarudan. Basta igaad mo ti agadala din ko Di naktultuladan asan na nakaturpos. Wan manang, nalainga hijay school. Nasayaat no kasta. Di mo ikan iti sakit ti ulo dat atang kananang Wan manang. Adoy. Kwartam da ito yading. Ala manang, nagato da itoy. Saan? Umdas la da ito nga itad ko kan ka. Kasi tinakunakon. Kakaiso na nga da na diskita-rakit-rakit ko. Iso nga ikan ka nga rudan. Thank you manang. Awan na niya manading. Basta laglagi pa makanayon timbagakan ka. Agadal ka na imbag. Pudno ajak nakaturpos iti kursok manang Emmy, tatiga po na, nasapaak ana ibarkada, gaputalakyan akat nga rod. No pa nakitagad ti pagsasaritaan, nalaingak a dumiskarte. Kat no labsan ti agsarita,
Kabailakon ti tumakder iti bukod ko asaka. Kayat ko pa'y nga roden ti sumina iti pamilya. Ket agbordi nga klakuman. Tapno na an-anayan anawayaak. Ngam saan akayat dagiti dadakkel ko nang runa ni nanang ko. Iti panagtulid ti aldaw, nagtultuloy mat nga rod ti panakigasang gasat kan panagtrabahok, tapno masustentuak dagiti bisyok. Kat maikakmat iti uray sang kabasit dagiti kakabsat ko nga agad-adal. Ngam no dagiti dadakkel ko ti dumawat, sabali ti ugalik, manang Emmy. Esper anak, amangan no ad extram di tatanay, panagbabayadan ka dagiti bills dito balay. Ni, apay ngayon siya ti obligaan nyo. Kat tumultulong ak lang arudan iti panagadal dagiti kakabsat ko. Ah, Kan may sa tatang, da kayo tinaganak. Lumbang kumada kayo ti mangibaklay iti responsibilidad yo. anak, naira na lang Kat, aming... basol ko nga raw, nawan pagbayad tayo kadagiti bills. Ah, Makapasuron kayo. Agpamipamilya kayo. Ngam di yung matgayam kabaulan na suportaran. nahisaan mo't nga iti kasta anak ko. Naira na lang amin, adyak nakatrabaho iti kalabas, ta medyo madidiriknak. Ni nanang mumit, nakilabada nga agpaiso ang inggatang nan kadagiti masapsapul tayo dito'y balay tinatgadan na. Ay, awan kurtak tatang. Awan pagbayad yung kadagiti bills. Di saan nyo nabayadan? Ah, Baybayan nyo na maputad. Awan na sakit tabakrang ko. bili ba ka talaga kang Kasper? Agasam tayong surot na may dito disco house. Saan laday ta? Nagadupay ti inorder mo nga arak ko naman. Wana. Tropa ka nga rod. Ayos ka talaga, barkada. Kunaktumot kan ka ngay kuyog mo mat ni Labi Labs mo. Di mo mat kayat. Nakababain namin. Naimbag ko man na may share ko iti gastos ta isaw. Kat pasensya ka nga rod ah. Aganos ka nga umapol ka da kami kanila ni. Awan problema. Importante, bastante ti drinks kan pulutan. Siyak di makamo kunakmat. Apay ngayon nagbayag nagsubli nila ni dito'y table tayo. Kung na mapanlabi it agretouch. Kat may bayama, agpapapintas nga rod para kan ka. Siyempre, di na kaya't ti lumaad iti panagkitam. Tama nga na sukat mo. Diyak to'y sukat ni Raleigh, friend. Namin, natamaan na ka talaga kan kwa na. Kastaya, Wen, nakasagana ka mangipay kan kwa na iti amin. Basta para ka nila ni. wow! Talaga mo ta. Pudno ti bagbagak tolits. Patyan na ko ma. Katuan mo. Mamati akin ka, Esper. Nagko na kami na yadyak mamati kan ka. Mamati ako naklang arudan. Ungayam. Amang natakawadwadam ita, Esper. Masapol ko kami ti kwarta kahit. Oray 5,000 lang. Day talaga yam. Awan parikot. Itad ko ti masapol mo. No problem, tolits. Esper, nadadaolon ti cellphone ko. Kasano pa'y ang makontak ka ay? Kanyo? Ni, apa yayang? Anya tinapasamak? Diyak nga rod na puutan ang narugrug iti bulsa. Isoda ichay. Naishoot iti kanal. Ay, una yan. Nagmalas ka matan. Wan nga rod, Esper. Iso nga burido akita. Anya pa iti pangkontakam kanyak. Kasano ang makontak ko ti pamilya ki di probinsya. Di kag danaglani. Siyak ti makamukan ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Igatangan kay di baro cellphone mo. Anya?
Agpay so Esper? Saan ka mangrabrabak laang? Kano pa'y matarinabak ka, Lani? Iti kano man, saan ka mabali narabakan? Ta saan narabrabak lang ti marikriknak para kan ka? Wow! Thank you, Esper! Talaga ang love nak! Talaga, Lani. Isasapay la ko mo, ta di naklokon lang. Amumot nga ayatan ka unay. Saan ka alukwan? Agtalag ka kanyak. Basta ipaay mo ti amin na kitawat. Saan kanto apulos alukwan? Anya ti kunam. Suminakan iti pagtaengan tagdan na kayon iti karelasyon mao. Wan tatang, kabalak mat, mangmanggadak mat. Anak kao, saan mo't aday tati kayat ko asawan? Am kaklaan nga mga nudi mo na pagpanunutan ana imbag day ta a desisyon mao. Anya kat na saanan nga ibagbagayo. Anyat panagkunkunayo kanyak. Awan bukod ko panunot. Ibagayo lang, no didak palubusan, tatang. Oray sanda ka palubusan. Ti desisyon ko matlang ti masurot. Awan ti maramidan nyo. Esper. Nabayag mo ta na nagnumarandak. Tumultulong aki ti panagadal lagi ti kakamsat ko. Awan mat siguro ti may bagayo. Ngamit panawan matan. Tapno patgak ti bukod ko pagayatan. Agyaman kayo kit di tagpakadak pa'y kada kayo. Ngam kasi tinaybaga kong tatang. Uray nga tanasaan nyo kayat. Siyak ti matungpal. Bagik na ito'y. Kat surutak ti desisyon ko. Taam mo ka para da ito'y ti bukod ko apagimbagan. Awan nga rod tinaramidan dagiti dadakkel ko iti daydi akanito no saan ati agsen naay. Kabayatan akit kitaan dak apimanaw iti balay mi nga imot ko dagiti arwatek manang Emmy. Jakmat amo iti bagik no apay akas jay ti ugalik kadagiti dadakkel ko. Idinto tanasaya at met ti panang padakkel da kanyak. Awan mo ti jak kayat asaan daan na ited. Ken si dadaan damat amang paturpos kanyak. Ngam siyak laeng at talaga ti balyudong idi agad adalak. Imakarak nga rod iti apartment arenentaak apag naedan mi kanilani a karelasyon ko. Ket nagbalinak a naragsak. Taka maudyanan na kunak. Nawaya akon iti obligasyon ko iti pamilyak. Ket tilaangan bagik, kan tibukod ko apagragsakan, tirombang nga itaggadak. Kalpasan ti talo atawan, apanang talikod ko iti pamilyak, kastoy tinapasamak, manang Emmy. Esper, kaano nga'y gatanganak nga iti baro nga iPad ko? Siyak lang ang tiyawan iPad na kadagiti gagayem ko. Ko ngamin lani. Sanak pa yung makagatang ita. Tadati rumba nga paggastusan ta. Anya ka matan. Kunam nga amin nakidawakan ka kat ipaay mo. Isungarod nga'y manugot ka nakidanakan ka. Ngam apay nga yakasta ka matan ita. Ako ang amin, Lani. Haganos ka pa ilaan. Pasensya ka pa ilaan. Kala at ngamin ang nagsir at ipagtrabahawak. Kat awanan trabahok ita. Anya? Daita ti agpaiso, Lani. Agsapulak pa iti trabahok. Sa tanto planuan ti gumatang iti baro nga ipad mo.
Mo, Makapasuron ka mat. No di nakigatangan iti masapul ko, makisinakan ka. anya? Puutom day ta nga ibagakkan ka, Esper. Sa anak amang rabrabak, sinaan ka, no di mo maipaay tikid-kid dawak. Sana. Si kakit dimat. Ala, di kag danag, tagiremedyo ak. Basta di na ko masinaan. Anya nga iti may pabulod ko kun Gesper. Awan na. Ha? Ang tolits. Nagpintas ti posisyon mo itay ti trabahom. Malaksid iti dayta. Nagpigsa pa iti sideline mo. Sige mo to na. Bayadak matladagos. Apa man ang makasapulak iti trabaho. Esper, pasensya ka na talaga. Awan ti may pabulod ko kun ka. Agkasapulan akmat. Isang oras na igagad ko tagtrabaho. Unay matan tolits. Kaslasan ta nga gayem. Kaslasana ka nakatultulong kan ka. No si katag kasapulan. Na. Apa yung agibuy-buy ka mo tan Esper? Tolits. Oy, si Kalak yan. Awan tinaalak yun ka, jak binayadan. Iso di ka man nagibuy-buy. Saan ka gibuy-buy-buy? Ibagbagak lang, tolits. Tagpay sumat. Tunggalag ka sa pulan ka idi. Idi awan pa'y tinatalgad na trabahom. Siyak ti pagkidawam. Saan ka mata pinaya pulos? Saan ka di? Imbagak matangan ka. Awan ti may pabulod ko, tagkasapulan akmat. Di ka di makawawat. Tolits. Ita, no isider mo mutla amin dagiti na itulong mo kanyak ide ako nam. Nasaysayat pa alipatan na klangan na gayam. Anya? Wan, aglinipat talaga na gayam. Diyak lapagan, ano tigaskan ka man, nagiboy-boy. Nakaulimak mat dito apartment mi. Rimor nga ta ni Lani. Ay. Lani! Ayan mo! Lani! Ay, ang mga nod day ti silid mi. Inakitaan. Lani! Awan mo't dito ni. Aguray ka. Apo yan nakalukat ti kabinet. Sa balit agparparik na kanya ka. Ang mga no... Ha? Apay ngay nga awan mo't dito'y dagiti kawas nila ni. Anya ti kaya ta sa wanda ito. Apay Ha? Ha? Anyo day ta papel ang nakaparabaw iti tukador. Kitaok man. Surat ni Lani. Ama. Esper. Pasensyakan. Gamjak kayat ti makidan na iti agnanayon, iti awan matgayam serbi na akaskan ka. Napiapay ni Tolits. Tamalaksid ang maipaay na ti amin na kayat ko. Maparagsak nakpay iti agal lalangit. Di na kun sapulan, ta saan kan akayat apulos, Inutil. Dagiti awanan bain. Saan na po na daytoy? Saan? Kastagay ang tinapasama ka anak ka. Uwan tatang. Isa pa kawanandak ko mga kadagiti naramid ko kada kayo. Pakawanandak ko mga. Anak, awan ti basol mo kada kami arumbang ko mga ikidawam iti pamakawan. Pagyamanan mi paikit di at nagkamang kakada kami. Saan ka nagkamang itino asino laditan? Kang runan iti amin. Pagyamanan mi tadi ka nakapagpanunot iti saan na may parbang. Tatang. Silulukat to'y pagtaengan tayo para kan kaanak kao. Kandi ka agdanag.
Adda kami dito'y apamilyam. Da kami timang saranay kan kaita apanawon akasapulam ti pagtaklinam. Adda kami akanayon dito'y para kan ka, Esper. Awan apulos tinariknak a panagduadwa, wenno anyaman iti amak, idi imbagana asidadaan da, nga agbalin a pagtaklinak, kalpasan dagiti naalas abanag nga inaramid ko kadakwada, manang Emmy. Impapas ko tinagsangsangit iti pamilyak, kat isuda matlaang tinangtulong kanyak, tapno makabangonak. Tigayem ni nanang tinagbalin a rason, no apay a nakagtengak ita dito'y Macau. Kat talaga nga ikagkagumaak ti amin, tapno masubadak ti kinasayaat, kan kinaimbag kanyak ti pamilyak. Pudno gayam unay daytay kanayon nga ibaga ti daduma manang. Kasanuman kaado ti gayem, wenno amamu tayo, tilak ta pamilya ti sidadaan a pagtaklinan no dumteng ti panawan a mapasaran tayo dagiti dawel ti biag. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Esper. Pagayam nga Esper, umunay ti amin, agyaman na kiti panangitalak mo kada kami iti pakasaritaam. Pudno unay tinakunam pagayam ko. Awanan, ti sabali pa'y amabalin tayo a pagtaklinan, wenno pagpaakluluan iti panawan dagiti panubok, no saan ati bukod tayo a pamilya. Iso abayat akadan na tayo ti pamilya tayo, ikagumaan tayo nga ipaay ti rebrebengen tayo, wenno ti anyaman a maaramidan tayo para kadakwada. Tapno di tayo to agbain nga agkamang kadakwada, no dumteng ti panawan, ada tayo met ti agkasapulan. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon ipi danal tibiyag